Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Oktâbrniñ otuzı içün esas haberlernen sizni UATV tanış etmekte. Milât bayramlardan evel ukrain esirleri öz evlerine qaytmalı. Bunıñ aqqında Minskte keçirilgen körüşüvde añlaştılar. Ve bunı üç taraflama kontakt gruppasında Ukrainanı temsil etken Leonid Kuçmanıñ matbuat kâtibi Darka Olifer bildire. Donbassnıñ ayrı rayonlarında 87 ukrainni 309 cenkâverge deñiştirmege azırlar. Umumen işğalcilerniñ eserliginde 162 insan tutuladır. Bundan ğayrı ukrain tarafı mahsus missiyanı Donetsk vilâyeti Gladosovo qasabası yanında sovetlerde yasalğan piyade askerlerine qarşı mayınlarnıñ tapılması ve cenkâverlerniñ regionğa OBSYE ve Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ temsilcileri ziyaretine keder etkeni aqqında haberdar etti. Rusiye Federatsiyası ile sıñırlarnı kontrol astında tutmasaq, Ukraina şarqındaki vaziyetniñ barışıq ve diplomatik idare etüvi aqqında añlaşıp olamamız. Ne Rusiye, ne Donbassnıñ ayrı regionları bu mevzunı muzakere etmege istemey. Şunıñ içün bu mesele boyunca iş gruppası teşkil etilmek kerek, başta sıñırlarnıñ qapatılması, Rusiye ordu ve tehnikasınıñ çıqarılması, bunıñ soñra siyasiy dialognı qurmağa da da. İşğal etilgen Qırımda işğalciler S 400 zenit raketalarınıñ Triumf serlevalı daa bir sistemasını tikleycek. Bunı Rusiye Federatsiyasınıñ Silâlı quvetleriniñ Cenübiy arbiy bölgesiniñ matbuat hızmeti bildire. İşğal etilgen yarımadada işğalciler tarafından bu kibi zenit raketalarınıñ bir alayı endi yerleştirilgen. Raketanıñ 400 kilometr uzaqlıqta ve bir qaç metrden başlap bir qaç kilometrge qadar yükseklikte nişanlarnı atıp urması mümkün. Silâ numayışlarından soñ Amerika Qoşma Ştatları Şimaliy Koreyanıñ rejimini tam olaraq yoq eteceginen qorquta. Bu, memleketler arasında cenk başlansa olur, dep bildirdi Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Telükesizlik Şurasınıñ oturışında Amerika temsilcisi Nikki Heyli. Körüşüv iştirakçileri şu künleri KNDR-niñ keçirgen raketa talimlerini takbih etti. Aynı vaqıtta Phenyan ballistik raketasınıñ uçuruvı videosını paylaştı. Tafsilâtlıca levhamızda ikâye etile. Şimaliy Koreyalı diktator, olucı cenkni yaqlaştırğan qararnı qabul etti. Bizge cenk kerekmey. Başlasa eger, bu kibi tecavuziy vaqialar sebebinden başlar. Şübeñiz olmasın, bu cenk vaqtında KNDR rejimi tamamınen yoq etilir. Bu Şimaliy Koreya talimlerinden soñ Birleşken Milletler Teşkilâtında Amerika Qoşma Ştatlarınıñ daimiy temsilcisi Nikki Heyliniñ bildirgen fikridir. Ştatlar KNDR-ge qarşı yañı maliye sanktsiyalarını azırlay. Frenkistan Özek beşliginiñ aza memleketlerini Phenyanğa qarşı sıñırlav tedbirlerini arttırmağa çağıra. Ukraina da raketa uçuvlarını takbih ete. This deliberate act of Pyongyang Phenyan tarigi Şimaliy Koreyanıñ özek silâsızlanuvı aqqında dialog devam ete bilecek degen işançımıznı zayıflaştırdı. Şimaliy Koreya rejiminiñ muzakerelerniñ keçirilmesinde de menfaatı yoq. O, özek silâsına saip çıqmaq kibi tüşüncesiz fikiri peşindedir. Halqara toplulıq buña iç bir vaqıt razı olmaz. Telükesizlik Şurasınıñ aza memleketleriniñ bildirüvine cevap olaraq Phenyanda mermi uçuruvlarınıñ videosı paylaştıldı. Hvanson 15 ballistik raketasınıñ uçurılmasını Şimaliy Koreyanıñ yetekçisi Kim Çen In idare etti. Mermi deñizge tüşti, Yaponiya sailinden 200 kilometr uzaqlıqta. Phenyanda bildirgenleri kibi, yañı silânıñ Amerika Qoşma Ştatları territoriyasında yerleşken er angi nişannı atıp urması mümkün. Türkiyede 28 arbiy ömürlik apiske mahküm etilgen. Olar memleket Anayasasına qast etkenlerinde qabaatlana. Mahküm etilgenler bıltır iyül ayında devlet avdarmasını meydanğa ketirmek ıntıluvında iştirak etken edi. O vaqıt arbiyler şimdiki prezident Recep Tayyip Erdoğannı vazifesinden çıqarmağa tırışqan edi, amma devrim muvafaqsız oldı. İsyan tarafdarları ve muhalifleri arasındaki çatışmalar neticesinde o künleri 249 insan elâk olğan edi. Russia Today telekanalınıñ jurnalistleri Amerika Kongressinde akkreditatsiyalarını ğayıp etti. Munasip qararnı radio ve telekörüv mühbirleriniñ galereyası aldı. Aynı şu organ Amerika parlamentinde çalışmaq iznini bere. İdarede bildirgenleri kibi, RT çetel agenti olaraq qayd etilgeni içün akkreditatsiyasız qaldı. Aynıñ başında telekanaldan bunı Amerika Adliye nazirligi talap etken edi. Rusiye de buña qarşılıq olaraq çetel agentleri vazifesini eda etken matbuat vastaları aqqında qanun qabul etildi. Rusiye işğalcileri tarafından idare etilgen Qırımnıñ Yuqarı mahkemesi Volodımır Baluh imayesiniñ istinaf arizasını qabul etti ve evelki qararnı lâğu etti. Ukrain tevqifte yanvarniñ on altısına qadar degil de, dekabrniñ dörtüne qadar qalacaqtır. Avgust ayında Baluh üç yıl ve yedi aylıq umumiy rejim koloniyası ve 170 dollar miqdarında cöreme berilmesine mahküm etilgen edi. Faqat istinafnıñ baqılması vaqtında Baluhnıñ ükmü lâğu etilgen edi ve işi tekrar baquvğa yollanıldı. Rusiye Federal telükesizlik hızmeti onı bıltır dekabr ayında tutıp alğan edi. Uquq qorçalayıcılarnıñ fikrine binaen, o, ukrain tarafdarı olğanı içün basqığa oğratıla. Baluh, evi azbarında Ukraina bayrağını asqan edi. İşğal ve cenk ancaq insan ayatına degil, etraf müitine de büyük zarar ketire. Ukrainanıñ şarqında silâlı dava aqibetinde ekologiya felâketleri yüz bermek mümkün. Bu telükelerni öz esabatında OBSYE teşkilâtı qayd etti. Avstriya ve Kanada akimiyetiniñ desteginen ötkerilgen tedqiqat neticeleri aqqında bizim levhamız bar. Severodonetskte azot, Gorlovkada stirol, Yenakiyevo ve Donetskte demir ve çelik kombinatları. Bu, Ukrainanıñ şarqiy tarafında silâlı dava zonasına oğrağan telükeli obyektlerniñ tek bir qısımı. Olarnıñ cemi sayısı ise üç biñden ziyade. Rusiye ücüm etip başlağan soñ bu zavodlarda bir buçuq biñden ziyade qazaiy vaziyet qayd etilgen edi. Ekseriyeti, felâketke sebep olmaq mümkün edi. Donetçina, Luganşçina bulı i do viyskovogo konfliktu, do. Donetsk ve Lugansk vilâyetleri cenkten evel de tehnogen ceetten mürekkep edi. Rusiyeniñ arbiy tecavuzı ise etraf müitine büyük zarar ketirdi ve ketirmege devam ete, tehnogen-ekologik telükeler yarata. Büyük telüke, şahtalar suv astında qalğanlarınen bağlı. Şimdi tahminen 40 kömür ocağı telükeli vaziyette buluna. Bunıñ aqibetinde yer çöküp binalar yıqılmaq mümkün ve atta yer tübündeki suvlağa radioaktiv maddeler qarışmaq mümkün. Özen, topraq ve havuzlarda zararlı maddelerniñ kontsentratsiyası endi arta. Pid ças konfliktu nami bulo zafiksovano. Dava devamında suv teminlegen obyektlerniñ işi üç yüzden çoq kere bozulğanını qayd etken edik. Bunen beraber, Kalmius, Kalçik, Severskiy Donets, Kliban Bık özenlerinde azot ve fosfor miqdarı arttı. Akimiyette deyler ki, esabattaki malümat Rusiyeni halqara mahkemelerde mesüliyetke celp etmek içün qullanılmaq mümkün. Vsü informatsiyu, yaku mı ranişe zbiralı. Bundan evel toplağanımız bütün malümatnı Tışqı işler nazirligindeki işdeşlerimizge teslim etemiz, çünki bu müessise bizim tışqı strategiyamıznı, şu cümleden halqara mahkemelerdeki strategiyanı azırlay. Biz işğal etilgen Qırımda Rusiyeniñ etraftaki tabiatqa ketirgen zararına dair malümatnı da teslim ettik. Ukrain ekologları Minsk kontakt gruppasınıñ işinde iştirak etmelerine de qol tutamız. Ukraina akimiyeti, halqara ekspertlernen birlikte, Donbassta ekologik telükeniñ eksilmesine dair strategiya azırlağan. Lâkin onı amelge keçirmek içün ateş tamamen kesilmek kerek. Finlândiya Ukrainada bitmez energetika leyhalarınıñ teşkil etilmesine altı million yevro ayırğan Fin-Ukrain fondunıñ meydanğa ketirilmesi aqqında añlaşma imzalandı. Leyhalarnı Şimaliy ekologik maliye şirketi paranen temin etecek. Ukrain tarafından fond işini Energiya effektivligi boyunca devlet agentligi idare etecek. Ukrainada bugün bitmez energetika saasında keyfiyetli leyha yetişmey, bu sebepten yatırımlar da kelmey. Bank, fondlar tehnikiy ceetten yañlış leyhalarğa para ayırmağa azır degil. Yeşil yatırım fondunıñ fin tarafından esabına teşkil etilmesi aqqında añlaştıq. Fond parası temiz energetika saasında ihtisasiy biznes leyhalarınıñ azırlığına ayırılacaq. Fond kelecek sene işlep başlaycaq. Tehminen 400 leyhalarınıñ azırlanması közde tutula. Bugünge bu soñki haberimiz edi. Bütün yayınlarımıznı uatv.ua saytında seyir ete bilesiñiz. Qırımtatarca yayınlarını ise bizim Facebook ve YouTube'daki saifelerde taqip ete bilesiñiz. Sağlıqnen qalıñız.